Виҫҫӗмӗш ҫул пирӗн республикӑра агроклассем ӗҫлеҫҫӗ. Паян вӗсем кашни районтах пур. Пӳлӗмсенче вӗреннипе пӗрлех шкул ачисем республикӑра малта пыракан предприятисене ҫитсе вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашаҫҫӗ. Улатӑрти Ҫӗнӗ Эйпеҫ шкулӗнче вӗренекенсем ҫак кунсенче Шупашкарти элеватора ҫитсе килчӗҫ. Шупашкарти элеваторта талӑкра 500 тонна ытла тӗш тырӑ тирпейлесе кӑлараҫҫӗ. Ҫулталӑкра ку хисеп 140 пин тоннӑпа танлашать. Тыр-пул тирпейлес продукци пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе кунта ҫине тӑрса ӗҫленине шкул ачисем хӑйсем курса ӗненчӗҫ. Елена Архипова лаборант Чӑваш ҫӑкӑр продукт пӗрлешӳре ҫиччӗмӗш ҫул тӑрӑшать. Кунта тиесе килекен мӗн пур тырра чӑн малтанах вӑл тӗрӗслет. Пирӗн ӗҫ пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Лайӑх ҫӑкӑр пултӑр тесен лайӑх ҫӑнӑх тумалла. Лайӑх ҫӑнӑх тӑвасси ӗнтӗ вӑл лайӑх тырӑран килет. Ҫапла агроклассенче вӗренекенсем математика, физика, хими, биологи, инженери енӗпе тарӑн пӗлӳ илнипе пӗрлех час-часах ҫула тухаҫҫӗ. Чӑваш ҫӑкӑр продукт предприятире вӗсене хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Диплом илнӗ тӑрӑшуллӑ ҫамрӑксем валли ӗҫ яланах пуррине пӗлтереҫҫӗ кунта. Улатӑр районӗнчи Ҫӗнӗ Эйпеҫ шкулӗнче агрокласс уҫнишӗн ачасем те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те тем пекех хӗпӗртенӗ. Районти администрацинче пире сӗнӳ пачӗҫ. Хӑвӑр шкулта агрокласс уҫас кӑмӑл ҫук-и терӗҫ. Пурте тенӗ пекех каларӗҫ. Пирӗн кӗтнӗ ӗмӗт ҫитрӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн темиҫе ҫул каялла, 10 ҫулта пуль ӗнтӗ, хамӑр шкулта профильный обучени кӗртнӗ вӑхӑтра эпир питӗ пысӑк шухӑшлӑччӗ, агрокласс уҫасси ҫинчен шутлаттӑмӑрччӗ. Анчах та ун чухне пирӗн шкулта нимӗнле оборудовани, техника таврашӗ ҫуккипе. Кӗтнӗ ӗмӗт паян кашни районах ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗринче темиҫе класс та уҫӑлнӑ. Кунашкал ушкӑнсенче вӗренекенсене Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академине кӗме те ҫӑмӑлрах. Хушма балл панисӗр пуҫне чи лайӑх вӗренекенсене 11-мӗш класранах стипенди параҫҫӗ. Эпӗ агрокласс пирӗн шкулта агрокласс уҫӑлассине пӗлсен ним шутламасӑрах килӗшрӗм. Ман шутпа вӑл питӗ интереслӗ те питӗ кирлӗ ачасене. Эпир унта вӗренетпӗр кӑна анчах мар, тӗрлӗ предприятисене те ҫӳретпӗр. Паян Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче агрокласс пӗтернӗ 570 ытла студент вӗренет. Пӗлӳ илнипе танах студент саккинченех ял хуҫалӑх предприятийӗсенче ӑсталӑх туптаҫҫӗ вӗсем. Диплом илнӗ тӗле вара агропромышленноҫ комплексӗнче ӗҫлеме хатӗр специалистсем пулса тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.